Wanashahazi, rikandza ridjuwe eshi washiha harumwa hindri usiku wa leo. Ewa, marahaba mendji, o mdjo hanyu pvanu. Usiku wa leo, hama namna wazonesavo, rika hudja ritshendziani ye stratégie yaho mpira wa mndru wahe mdrumshe, ikayao inu stratégie ikao ngiyo na yahe maha mine idjao, rangu 2024 à 2027. Ye stratégie inu, inu nge sababishao ibasauwe o mpira wa mndru wahe mdrumshe, ngiyo na mbinga ntsanu, ikao nde yazibalia, ya handani nde promotion yahe football féminin, ya pvili ndo hadisa harumwa ye football de base, ya raru ndo upande wahe infrastructure, ya nne ndo upande wahe ye gouvernance, ya tsanu ndo upande wahe football élite. Zo nde ze mbinga ntsanu ikao nde yabalia ye stratégie yaho mpira wa mndru wahe mdrumshe, randzao rifanye pvanu nde maha mine idjao. O, rikandza ridjuwe, wo wandru mahususi ikao ndo wakaurenga funvu harumwa mkontsi. Ewa, stratégie inu, inu stratégie ikao indji harumwa e programme ya FIFA, ikao FIFA ifanya programme nane za utsaha zibasauwe ze fédération mbali na mbali zahe dunia, ze programme nane izo ngwazo souteneo, ili ze fédération zibasauhe, ili o mpira wa mndru wahe mdrumshe uke usoni, harumwa eze fédération mbali na mbali. Halafu stratégie inde miongoni mwa ye programme ya mwando yahe FIFA, ya utsaha ibasauwe o mpira wa mndru wahe mdrumshe harumwa eze fédération mbali na mbali. Donc, ni programme ikao itwa ne FIFA, zinu hazi ikao ifanyishiha ne ma expert wa FIFA, ula mwamona pvala kwafanya présentation Simone, nde mndru ikao nde akao accompagner, rangu mwandoni hata djeli hundre pvanu, ye hazi inu, inu funvu ikao litsanganyiha lahe ema acteur wahe football féminin wahe ntsi, ma expert wahe football en général, eze club mbali na mbali, na ze administration mbali na mbali ikao wo ushuhuliha na ngwadjuwa mbali ze ligue, na ze commission, wadjuwa ndo ikao rifanye hazi inu pvwadzima, ili hata rishinde leo riwaswilishe document inu, hata rishinde rilanse usiku wa leo. Au rekebisha ndo hau jadisha kila mtu. Critère hindri, hau wandru hindri ikao ndo wakaorenga funvu harumwa mkontsi wa leo. Wandru wakaorenga funvu harumwa mkontsi wa leo, unu haku, wanu nde ze club mbali na mbali, inu nde ma arbitre wanawashe, nde ma commissaire, haku en général nde wandru wanawashe ikao wo ushuhuliha no mpira wa mndru, au pvatsina udiwaza, karamba ngarandzao ritse football de base, apvo rilalika ye ministère de l'éducation, mana ngaudjuwa ukana upande wahe ze likoli, yo mbinga nkuu ya ukashinda ribasauwe o mpira wahe mdrumshe harumwa pvanu ntsi dju. Marhaba. Vous avez lancé un atelier concernant la stratégie du football féminin au niveau des Comores. Nous voulons savoir les objectifs de cet atelier. D'accord, merci beaucoup. Je suis Armelle, chargée du football féminin au niveau de la Fédération de football des Comores. Aujourd'hui, nous sommes là pour le lancement de la stratégie du football féminin aux Comores, qui est une stratégie de 4 ans pour pouvoir bien développer le football féminin aux Comores. Et cette stratégie se lance dans la même vision de la Fédération de football des Comores, que leur vision est de développer le football féminin de la base. Donc, sur notre stratégie, nous avons cinq axes qui sont présents. On va pouvoir travailler pour bien développer le football féminin. Premièrement, nous avons la première axe, c'est la promotion du football féminin au niveau national. La deuxième axe, c'est le football de base. Troisième axe, nous avons développer les infrastructures. Et la quatrième axe, c'est développer le football d'élite. Et cinquième axe, c'est la gouvernance, pouvoir vraiment restaurer, d'avoir une bonne gouvernance sur le football féminin au niveau national. Quels sont donc les bénéficiaires de cet atelier ? Donc, les bénéficiaires de cet atelier, ce sont les clubs, les joueuses, les entraîneurs, les commissaires, les arbitres. Et aussi, nous sommes ici présentes. Nous avons eu la chance d'avoir la chargée du football féminin au niveau de la CAF, qui est aussi la cinquième vice-présidente de la CAF, Madame Kanizat Ibrahim. Nous avons eu la chance d'avoir des représentants du ministère des Sports, du ministère de l'Éducation et aussi de la COSIC.